Intermezzo ayakana langsung dekat sama model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Kasih gurih tentunya campur santan kelapa muda. Makanan habis bulan baru terima uang liburan. Itu dipakai buat makan ntar sore. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Kande aja berdua, kande tetesan pede. Nu abang bisa berabe besok nih air digade. Gara-gara sayur lodeh itu kan bini gua pegang ya. Udah gak ada saya nggak apa-apa. Berapa duit sekilo kira-kira? Hah? Ikan kali. Hilang amat gara-gara sayur lodeh gue udah mau dijual penyanyi. Aduh, kelewatan amat. Tenang, besok gue bos rajungan. Mau pulang motor dibawain. Ya dikasih. Udah makan sepiring, ngajak orang-orang lah. Sayur lodehnya enak, Neng. Jadi nambah saya. Nambah ya. Nambah deh, Neng, nambah. Ayo. Bukannya aye so usi buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan cuma habis satu hari. Udah usah. Yang punya penyanyi.